much better talent than we thought we were going to find. We are very fortunate to have found talent in Meghalaya that is approaching international standard. And so with MSOA, we've broken down the categories to super elite, elite, development, and then a younger division from ages 10 to 13, because we're identifying talent as young as 10 that needs to be nurtured over a period of years. So we have the older kids up here, that's fine, but we're also seeing enormous talent in the very younger athletes, which is really exciting, actually. So we have a number. We have two boys that categorized super elite from Umpadi. They were exceptional in all four of our tests, not just one or two, all four. But pound for pound, possibly the best athlete we've found is a 13-year-old boy. And so our challenge now, in partnership with MSOA and the Meghalaya government, is let's develop elite pathway programs for those athletes and also for coaches with knowledge transfers, maybe overseas camps, etc., and for some of the athletes maybe competition as well, depending on the sport. So we have a development phase in place after we do our final report. So there's an ongoing opportunity for those elite athletes. So it doesn't just stop. I play yaki samla kena mo play shimbatam tasi. I play sarkar jelam kontrak ke sangma chief minister domro. I play baban tidor bindo chief minister minister sports. I play commissioner director sports mo pula. So for ban petulung yang ini ka talent identification. Tegani ka talent identification kabangi Pynlong kadai kumlo ban lap ya kisap di Bakarta. But lengba ka jikasya jku sarkar ngilala banora ya ka teknologi cukup perthai. Ba kadai ka basic test. Kini ki start naga we pagari ki ong ba la pipa ban lap ya sap komut pidiban don chua ya ka data. Komut ni hangni ngi Pynlong saukali test we ka arpobita. Hatong iyo nem ki kena ki bah po kalai second ban sprint arpomita. Kadang ka pat ka 10 meter ladder run. Sai itu ba long ni ciking ko paki hap iyo untuk ban pare. Ki don nem ki bala ban le po kalai second ni gitu. Nanta kadang gitu ka kompas drill. Ka paki test ka agility ki test su ka jabing tu kena mo. Ki kena ka hangnu ka kanu kadang hangni namang tu itu kompas drill ki habuan siwan chaprek. Tidak kita kelet kita juga komunikasi itu sotu, mo nak poi rak kabol untuk men Asian kabot kita sebut kiki gini kita start pertenta. Kadang saka vertical jump, ni kalau bagi jump haka jangan long boy kerja karpet mo. Te kani vertical jump bat ka kilometer ke pola. Kalau very critical haka berbisar, nalor ka kompas drill bat kani ka 10 meter ladder run, ban bisar ka jingla juga. Kalau setelah tolong bang, nila sedang naduk kendakirik hama korwa. Bat hari itu mihar Syarilum Garu, ladap beberapa sang distrik Syarilum Garu. Bat tang hari Lum Garu syang ngilayo mas humut kisindang badan kasap kewakam kapang. Rengut di thei kebulan harta kalebel. Bat kita ki measurements kini kijing tahu, ki rengkat bat ki elite player jongka Australia ne USA. Kumbangil mentah hari tes ngilap tahu kena sampati ke speed kepala sirkuit. Te hendai umare kelam juti, umare kapelang madan keba koram. Ya kata speed keba kita ki elite. Abang akli Ian Campbell pun akli sepang tahu elite. Kamu iu elite. Uni wang elite atlet. Lengba kadi ngakuan peso ba ki school baru. Mo haswa ka lockdown. Mo ngila khre ban ngila khot jelang po slong je school bubu pendrek wan no kan kalau down ki kema protection na kala dan su nomor ngiru ni dan hak reng ki pokre ke national games tai te wan no kalau down ke national game minang ya yo tarik mai biang nak ayu le sikan nok nak kulanya sau kat maka step ka sokar ban pendep gitu di jingtai te hendrek nga kwa ban tu lemba jopi kalong ba
barok ki school soba shimkhia ka sarkar Meghalaya kala notify ya ka sports policy bokri mo nga sobat ong ki non ke school principal ke master soba ban lich ka website juga MSOA download ya sports policy kepala notify dekat gazette haka website juga MSOA Meghalaya State Olympic Association ka website ka don yo ka sports policy ka ong ka diban don di school kin don ya ki physical education teachers mo ke nasyam board school kim don physical education teachers berak school kin ay ka sports mark kan long kom ka mandatory subject kan don ka sports quota high school jadi berkhait don bat ru ka bakham kong san ye school mata kalong baka government of India kalau mo ka sarkar jo prime minister Narendra Modi kila notify ya ka education policy te harkat kamu ka Meghalaya government kala nang butang ni kata te ni kum ka Meghalaya State Olympic Association kita songkhia ni untuk jur ye school songba bakin shimkhia ye sports mo namar menen yang langi ok jing snow hapot ostan baki ong ma kan rei ba ka je job ni kita mo tu te kila sokot mai tu kimi pa menen ki bolong company ka program nama ka ai ki kerman nam samla chu komplain la dangi le bang ni ngila ba poi ku kan tap te nga sobot omba songha ki school ki shimkhia but Pynlong yang sports kum ka priority dong school nga kali Pynlong ka into school Pynlong ka school athletic ni kani ka tai nanda kali kidon kena kido ngok nga niya ki district upa nga kali ki kena ong job medal ki ong ho job himare kan second oh lemdon beitu ikan ita kong basic ki bini tu ani kena dan ni bo aka notice board ai kena ba kani di second job kan ni minute ki mare takamot am kwa am keno inu nga shuong ba tang chimkhia bahkan ni ruka dei kala ti pen poi syaka yo kam yo jam ada ngasim gumbadon ki school hapo Meghalaya orang bakala try mo asau ne sekolah tam gilin ki school try di hajar mo school ki mudon physical education ngar pa di media kendo program for school berkali kan mo physical education teacher na lot of physical education teacher don kamru ki school bakit ang to ka school A kan chimi ka basketball ka school B kan adopt ya ka maybe I don't know shooting ka punta kan tete lara ka wi pagwi ka school ka adopt ka wi ka sport don palap like something sports at Olympics ni sala ya shkma ke lara nga shim na ka kam kayo kam yo jam ka kardan ki physical education teachers kamut mentahi ka don de hajar tli post walai apat bakalah ring dunai kesan berwajar school di don physical education teacher ngai ko ko don ko file API ba coba apa education department belum don so kamut mentah kamut haba kadon ke policy pat ko baong ba they belong ka mandatory subject ko government India kalau ko badi belong mandatory subject so if you make it a mandatory subject who is teaching that subject you require a graduate physical education teacher belum jadi dekat department sports buat lalam kemat dari event itu dari Olympian jumper juga senam 1980 Moscow Olympic setelah break itu itu buat hadir kita kayak misal lo pemlak penting juga buat ulah itu pun juga kumlo bersih kisah kalau berkai buat training buat coaching buat tadi kekunhun ke ini UK untuk sehingga ya apa kesulitan kali ini kumlo bersih champion kani kejinguan juga kami baru bersih champion sino bersih champion wah buat champion apa sino hari kani kebetam tangi lah sing ya kesenjam kerai ba min persang bersih kisah kiban poi haka national level haka Commonwealth haka Asian Games haka World Championships but finally haka Olympics kani grup jukini ro katon ru ki kejide juki bekini ki league bersakai cekai NBA kan kejide buki kini ki test nam tagi NBA kelas tu NBA gede ke basketball gede bersakai tam ka speed untuk te gamat niyo ban yang tahu ka speed tu kena Meghalaya but ka speed jung tek bakai lembah abang ya trilang begini ki kenhun ke banawa
ya jika jika kita kalau ni gini jinya jumi kalau ba ayu le gini kisah arpo sispa aspa ni pakai kat lu bagi baru gini jithong taksi nadu bagi sedang kilong digital calibrated kilong machine ba kem tik second ba hadu jing step to pay but karung play into karung bet harga iPad pemeta ni sepangat ni ada kita analyze ini ingin put ini ka testing harga harga di lasang ini sejual sini kan la sini pun kan sekali but hadiah kata ni pukul aslong south sini dengan kuat rupan sim ke kanigala berpentip lembaga juki ku pakai buat ba itu kiba school ani kino ïalehkai ini asian bom sim yo la bandrung nomor 5 lah mun maka dika kadik san ban ïalehkai man kasih hawe katu imo ka tutup ka lek kawan ka ba ka jisi ini te nila pulong nang nila extend yang saat sini ko selo ya kitu lesi nama ki pun mata ki ba phone ki ong ba long name begin long name begin te ni hab ya credit card bukan Pak Sports